50 vaj ntiam. Ob tug no yog kuv ob tug muam huv tib si. Nej saib nws puas sexy thiab. Hello mas. Hello mas, hello sawv daws nyob rau hmoob tshooj YouTube no thiab mas. Yog li lawm. Koj lub npe hu li cas yom? Koj thov qhia, kuv tiam sis kuv paub lawm tab tshuav cov hauv YouTube tsis tau paub na, koj qhia thiab yom. Koj tự giới thiệu xwb yom. Kuv lub npe hu Pheej Lauj, xeem Lauj. Ua li os. Tus no ne. Kuv lub npe hu Maiv xeem Lauj yom. Nej ob tug tuaj ntawm no puas lom zem thiab yom? Kuj lom zem thiab mas. Li los tsis coj tus quas yawg tuaj los? Tsis coj. Es koj ne, muaj quas yawg lawm los tsis tau na? Muaj los? Cas tav no kuv tsis paub li na. Li los zoo siab na, zoo siab nej ob tug na. Ob tug no muaj txiv lawm na, es nej kết bạn lossis ua phooj ywg nyob rau Facebook lawm xwb na. Es thov nug nej ob tug Facebook yog dab tsi na? Koj tus Facebook yom? Kuv lub Facebook hu ua Luag Fiv no. Koj ne? Kuv lub hu Mai Lu no. Ua li los, nej puav leej hais lus Nyab Laj xwb lawv tsis to taub pab. Tsis muaj lus Hmoob. Tiam sis nej tsis paub thiab, tiam sis nej pom duab kuv twb thaij rau ntawm no ces nej mam mam nrhiav ces yeej pom xwb os. Es sib ntsib no na, kuv ob tug muam.